uMoses wawamizela amaSirayeli kuye wawaxelela ngemithetho kaThixo phakathi kwencwadi isihloko sayo sithi uMoses uyayiphinda-phinda imithetho emishumi makabongwe uThixo senyangweni namhlanje uthi senze umnqophiso kunye noThixo makabonge uThixo bawo ubheme nawo mawumkhokheli namhlanje sizokwenza isibhambathiso phakathi kwethu noThixo kuthi incwadi ethi isicwangciso zezethu zenhliziyo kodwa impendulo ivela kumdali uThixo wethu makabonge uThixo esenyangweni namhlanje ke kuzokwenzwa loo nto namhlanje ke kule nyanga yothando sizokwenza eso sibhambathiso sizokwenza nomnqophiso amaSirayeli ke xesha lakudala indlela ayesenza ngayo umnqophiso ayebheke esibingelelweni eze lento umntu ayiphethe ngehlanzeni abeke esibingelelweni ukuze anyuse ijini elibheka kuThixo uAbraham unika umyalelo ngoThixo lokuba ndiza kunika ilizwe lomuzi ndiza kunika ilizwe laseKanana uthi kuye yenza ngolu hlobo umuza umuzi lokuba Thixo ndiza kubona njani ukuba nguwe uthi thatha ithokazi lebhokhwe uthathe elinye ithokazi lenye into uthathe zonke kwizimu nganye uziqande mubili uzibeke esibingelelweni uAbraham wenze ngelo hlobo xa kunamhlanje sizokwenza eso sibhambathiso uAbraham wazibeka izinto esibingelelweni Abraham walinda uThixo bawo umkhokheli makabonge uThixo namandla ngakhi yethu ke kukwenza isibhambathiso bawubheme ogqiba sisonga idlanza makabonge uThixo silinde bawubheme kufika amakhalanga ngoba kwincwadi kaAbraham kubonakala emeke izinto esibingelelweni kodwa kufika amakhalanga ngeli xesha kodwa wabone esiza wawaphekuza lonke sizofuna nomandla sizokwenza eso sibhambathiso lokuThixo asiphamandla xa sisenza isibhambathiso sisenze ogqiba silandeleleyo kwenzele amakhalanga ngoba zikhona izinto esizawucela uba umkhokheli esizawucela uba ubheme esizawucela mama uFootman esizawucela kuThixo ogqiba singazilandeleleli ogqiba fika amakhalanga azithathe sesifikile makabonge uThixo sifuna amandla noba uThixo asiphamandla kwenzele noba xa kufika amakhalanga sikwazi ukuwaphekuza hleze kuthi kanti bawubheme uyasenza isibhambathiso uyakwenza umnqophiso umane uzibuza oko ndimane ndisenza umnqophiso oko mane ndinqophisa kuThixo kodwa akho mpendulo ndiyifumanayo kanti usonga idlanza uThixo ukunikile into kanti uzisonga idlanza amakhalanga afika xosini makabonge uThixo iintsikelelo ziyacutha ngabantu makabonge uThixo bakhona abantu abathatha iinto zabantu bazenze zabo makabonge uThixo mhlawumbi lo msebenzi kunalo ufuna kunalo unikiwe nguThixo nje usonga idlanza mhlawumbi ulimele amakhalanga afika awuthatha ngokwawo umsebenzi namhlanje socela nomandla sizokwenza lo msebenzi nomnqophiso noma uThixo ahambe nathi kule ndlela izicwangciso zona zezayethu kodwa izigqimo zona zezikaThixo ayithi loo nto masisonge izandla kodwa masibeke phambili sizivuthulwe ngokuThixo ufuna into owenzayo ukwenzela akunikele ibifunayo akuncedi ukuthandaza bobhema ogquma omunye umva akuncedi uzawuzokwenza umnqophiso ogquma omunye umva ucinga uThixo uzawuveka enze nje akho nto eyenzeka ngolo hlobo makabonge uThixo sihlale emthandazweni sihlale sinqophise ngamaxesha onke makabonge uThixo simulele kuThixo sinqophise ngamaxesha onke sisithi uThixo sihamba nawe kule ndlela ngoku xa siqala unyaka kule nyanga yothando ngamani uThixo ngahamba nathi senza umnqophiso sizokwenza isibhambathiso inkosi mayibonga